Чӑваш Енре харпӑр хӑй ӗҫне аталантаракансен йышӗ ӳссе пырать. Шӑпах усламҫӑсен пуҫарулӑхӗ, йывӑрлӑхсене парӑнмасӑр ӗҫлесе пыни республикӑри экономикӑна витӗм кӳрет. Халӑх валли ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май парать. Хулара ҫеҫ мар, яллӑ вырӑнта та. Хальхинче услам ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун тӗлне Сӗнтӗрвӑрри районӗнче хӑй ӗҫне йӗркеленӗ 600 ытла усламҫӑ шутланать. Пӗлтӗр вӗсем район экономикине 100 миллион тенкӗлӗх инвестици хывнӑ. Тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшаҫҫӗ пулин те йывӑрлӑхсем пӗрре вӗсен. Пысӑк квалификациллӗ кадрсем ҫитмеҫҫӗ, кивҫен илекен укҫан проценчӗсем пысӑк. Налукне вара тӑтӑшах тӳлесе тӑмалла. Арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те ҫак ҫӑмӑл мар ӗҫре вӑй хураҫҫӗ. Эпӗ ҫак предприниматель ӗҫне пуҫласа ятӑм 2005 ҫулта. Пуҫларӑмӑр малтан Октябрьски ялӗнче пӗр пӗчӗк магазин туса лартрӑмӑр. Пурӑннӑ май пирӗн ӗҫсем лайӑх пынине малалла, малалла, малалла ытти ялсенче те пӗчӗк магазинсем уҫма пуҫларӑмӑр. Мероприятинче питӗ усӑллӑ канашсем пулса ирттерӗҫ. Ҫавӑн пекех хам валли илтӗм. Вот кредитованипе пире пулӑшаҫҫӗ, малый бизнессене пӗчӗк процентпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вот эп ҫак мӗнсемпе паянхи кун усӑ курасшӑн малалла. Услам ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем чылай, вӗсене пӗрле пуҫтарӑнса сӳтсе явни пӗлтерӗшлӗ. Ҫитес тӗлпулӑва харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелекенсем Элӗк районӗнче ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Борис Андреев.